It's knowing that your door is always open and your path is free to walk. That makes me tend to leave my sleeping bag rolled up and stashed behind your couch. And it's knowing I'm not shackled by forgotten words and bonds and the ink stains that are dried upon some line. That keeps you in the back roads by the rivers of my memory. It keeps you ever gentle on my mind. It's not clinging to the rocks and ivy planted on their columns now that bind me, or something that somebody said because they thought we fit together walking. It's just knowing that the world bon, will not be cursing or forgiving when I walk along some railroad. Quel est le cap à suivre? 110. C'est parti. Alors, nous quittons la Corse. Prenons le cap de l'île d'Elbe en Italie. Alors l'île, on ne la voit pas, elle est assez éloignée. Non. Pour l'instant, il n'y a pas de vent, la mer est très belle, donc pas de voile. Normalement, il y aura peut-être un petit vent en cours de trajet qui va peut-être nous aider, mais il y aura forcément un appui moteur, je pense. A man can tell you, so much he can say. You remain my power, my pleasure, my pain, baby. To me, you're like a grown addiction that I can't deny. So won't you tell me, is it healthy, baby? But did you know that when it snows, my eyes become large and the light that you shine can be seen. And baby, I can pay you to a kiss from a rose on the grave. Ooh, the more I get of you, the stranger it feels, yeah. And now that your rose is in bloom, a light hits the gloom on the a man can tell you, so much he can say. You remain my power, my pleasure, my pain. To me you're like a grown addiction that I can't deny. So won't you tell me, is it healthy, baby? But did you know that when it snows, my eyes become large and the light that you shine can be seen. And baby, I can pay you to a kiss from a rose on the grave. Ooh, the more I get of you, the stranger it feels, yeah. And now that your rose is in bloom, a light.
your roses in bloom. A light hits the gloom on the grave. When darkness falls and surrounds you, when you fall down, when you're scared and you're lost, be France. Oui, Marseille. C'est Marseille. Marseille, je sais pas. Your first time in Alba? Oui, c'est la première fois. First time, yes. Last week I saw three waves. Vraiment? Il a vu trois baleines. Uno scattone tremendo. Barca adesso, subito lei. Dai, prova, dai. Via.
sicura, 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 sicura. Vai, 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 l'acqua. Vai, l'acqua. No. Hey, c'est pour lui. Je vais les attendre. Au revoir. Non, c'est bon, ils sont faits. Ils sont bons. Ah, c'est bon. Merci. Ils doivent arriver sur la vague et derrière. Ouais, ouais. Oh, allez, il a mal aux mains, le jeune. Il doit avoir des ampoules. Nous sommes désormais en Italie. Oui. À l'île d'Elbe. Oui. Donc, nous mettons le pavillon italien. Tu vas scruter les faux italiens. Je prends la petite caméra au cas où et le masque de ce moment à commun. Ben oui, on le voit. Deux secondes déjà. Parce que ça fait pas très. C'est pas très élégant. On est français, monsieur, donc il faut un peu. Et je prends la petite bouée pour que tu me repères. Oui. Oh. Je vais te suivre. Allez, on a une eau qui est à 26 degrés quand même. Oui. 26, c'est bien. Alors qu'est-ce que tu fais avec ça? On va encore se moquer parce de que, toi? Non, parce que je pense qu'il reste au moins plus d'une heure. D'accord, je mets le chrono. Allez, allez. À tout à l'heure. Arrivée d'air chaud. Ouais, oh putain. Elle est bonne. Oh, bah, j'espère, oui. Down the beach.
Oui, oui, ça va. Rajeunis, ça oui. Je fais un peu plus italien, rasé. Parce que là-bas, on voit qu'elle est blanche. Ouais, c'est pas bête. C'est pas bête, là. L'endroit ici, chouchou, ça s'appelle Piaggia. Tokyo. Ah, pardon. Ça s'appelle Ça s'appelle Tokyo. Procchio. Ah, Elba. Procchio, pas loin de Portoferraio. Oh là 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 là. Je sais pas du tout parler italien, moi. C'est une catastrophe. Et ni l'anglais, parce que tu pourrais toujours te débrouiller avec l'anglais. Ah, mais je peux tenter l'anglais, je peux tenter, okay. Si. On veut t'entendre en anglais. D'accord. Ok. Je sais dire hello. Thank you. Oui, c'est ça. Mais déjà, grazie mille. Déjà, tu sais dire salve. Salve, salvetta. Salve, prego. Salve, je sais même plus ce que ça veut dire. C'est le bonjour cordial. Salve, le bonjour cordial. D'accord. Prego, c'est je vous en prie. Oui, de rien, je vous en prie. Scusi, pardon, excusez-moi. Per favore. Por favor, c'est de l'espagnol. Ah. Per favore. Per favore. Por favor, c'est espagnol. Per favore. Buonasera, buonanotte, buongiorno. Me font rire les pizzas italiennes. Elles sont difformes. Elles sont, enfin, par rapport à la France, elles sont épaisses et bizarroïdes un peu quand même. Elles sont naturelles. C'est, je m'attendais pas à ça. Ah, c'est rigolo. On dirait un œuf, toi, un œuf qui a cramé sur le côté. Allez, bene ragazza. Qu'est-ce que tu dis? C'est pas comme ça qu'on dit. Alors. C'est un sketch, Pascal, et les langues étrangères. Je crois que... Heureusement qu'il a les mains pour s'exprimer. Parce que les mots, la parole... Il y a des mots. Je suis en Italie. Et je ne connais pas un mot à part « grazie mille ». Ah oui, je viens d'apprendre « prego ». Je ne sais pas ce que ça veut dire. Bienvenue, je crois. Non, c'est ça ? Bienvenue, prego. Mais non, de rien, je vous en prie. Je vous en prie. Ah, pardon. Mais le monsieur, il m'a vu, il a dit « prego ». Mais je vous en prie. J'ai cru que c'était bienvenue. Je vous en prie, entrez. Donc, j'y connais... dalle, je suis dans un pays, je parle pas un mot. Je vais m'en sortir. Hein. Et ça parle avec les mains en Italie. Et puis alors, ça. Ça, oui. Ça, voilà. Ça. C'est l'essentiel, la base. On a le bateau au fond de la baie, c'est super calme. Qu'est-ce qu'on va bien dormir? Ça m'étonnerait qu'il bouge. Chose, toi. C'est un pique-nique collectif. Hein. Attention à toi. Attention.